Kwezi wananya watukufu mdjihundrao harumwa ze ntsanantsa za ulimengu, kheri na amani ngamdjo mbushirano pvanu mlio. Tsutamani randzi ngamina mna wakati mtiti pvanu asubuhi. Kartsi asubuhi haku, sha bon hunu apvasa ngasina 9 heures. Apvo Mwali bara lero, pa apvasa ndjihundra ka ngasina 8 heures et quelques. Ok, ciao. Epvo nge apvo kwezi watukufu, ntsu kwandza ntamani harumwa mada ndzima. E mada iyo harumwa sujet nayiwona harumwa actualité. Na nge husuo e raisi wahe Seychelles, ngamdjuo ka Seychelles yontsi pvoko ridjo isaidia. Wakati wa udu, wo wakama wakati wa udu, si rikama wakati wa weu, rika wasaidia harumwa janibu zindji za maendeleo usoni, harumwa ilmu, harumwa dima, harumwa ndrongoo zindji. Na pvo e période iyo, yo ke période pvoko hususwan nduzatru, mze wahatru, mtukufu mdjamalifu, Mwenyezi Mungu namlaze pvema, Ali Swalihi Mtsashiwa, yaka raisi wahe daula. E makati yayo mndru yaka mwe pouvoir yo paro Albert René, mndru yaka mwe pouvoir. Epvo nge apvo kwezi watukufu, ntsu kwandza nimweshelezeni ukaya e raisi wahe Seychelles hamba ukaya eze prochains Jeux zahe, les prochains Jeux des Îles, kazina ukaya harumwa e Comores, wo mswalata, e namna nidjuao e Comores, ze Jeux izo kazina ukaya. E mana ndrango funvu hindri. Hauka mi mndru na dafi ye drapeau yahe ntsi yahatru. Ndo swami nwe mba madji. Voilà. Mi mndru na dafi ye drapeau yahe ntsi yahatru na kutsika Seychelles iho. Ila eka le beshi langu kalitsibi, ila 1980, ila 80, samahani, ila 1993. Tsika mongoni no wandru waka udanfi ila drapeau yahe ntsi yahatru harumwa e Seychelles. Yepvo nge apvo amwe ntsi yo na indji naiwona, e namna kana maendeleo, o maha, e maha iyo, 1993. Na ngamdjuo ka randzi 1993 na apvaha, yo maha mindji yatsindza roho halisi. Epvo nge apvo randzi e makati yayo, hata leo raha karidja organiser les Jeux des Îles, ani ze nkuu raha karidja paro zi organiser. Sha si tso tourner, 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 zi tourner, zi tourner, nde mahala pia Komori. Haila ani umavu udhwamana, haula umavu maarifa, haula umavu handza entsi, haula umavu haya. Karidja paro shinda ra organiser ze ntsabuho izo. Nezo kazitsunishangaza. Epvo ngapvo raisi wa Seychelles pvanu aliyo, ngamumtukuzo, nimboshe marahaba, ukaza na kuzo ngamumbo haki. Be she Komori, karina organiser ze Jeux izo na Mngu nadjelezo zi organiser, hauka karina ushinda, apvo ngaritsukodja riparo na aibu. Ngaritsu paro na aibu, haukaya, eka ye Océan Indien kamili, idja hunu, harumwa mi mndru djami pvoko tsi participer harumwa ze Jeux izo. Mi ngamdjuo na haya. Ngamdjuo na haya hupare mabani hangu, ridje harumwa ntsi pvoko kapvatsi madji, kapvatsi mwenje, kapvatsi ndzia, kapvatsi urahafu, kapvatsi mbandrongo iliyo, ngamdjuo na haya. Mimi na participer harumwa ze Jeux izo, mara zindji naona, e namna wanadamu wa organiser ze ntsabuho izo, e namna randa ra, ani, ra accueillwa, yano, ralahikiwa, e namna rarengwa, harumwa ze ntsi izo, ralandro, ratembea, e mahala pia ze ntsanantsa zahe ntsi, raona urahafu, raona utukufu, raona udjamalifu, raona ndzia ndjema, raona mwenje 24 sur 24, raona plage zidjisao zilo nyindrahafu, raona wanadamu walo harumwa ntsi ya kweli. Raona namna mndru alao shahula, raona organisation hindrini, raona stade hindrini. Ridje rambiyo, rambiyo, ridje Komori, ridje rifalakati, falakati, hama nde kihatru, ridjipatsa aibu. Ridjipatsa aibu. husoni ne majirani, mdru yetsuhe nguo mdru usa ha kandzi. Epvo nge yapvo ngamdjomba Mnyezi Mungu ke ze ntsapvuho izo zitsidje harumwa entsi yahatru. Raha. Raha. Iyo hama mdru wandzo alalike wandru dahoni hahe, yatsona hiri, yatsona mbameza, pvalo nkude mahala piya, pvatsatamba mkeka yo kantsi, pvalo madzodzo, pvalo mapvuhu, pvalo madji yanu konayi, pvalo watsatamba mwango, epvanu ngolaliko wandru wadje wandjenda, eke hikma. Epvanu ngolaliko wandru wadje walalenda. Epvanu ngolaliko wandru wadje walendri. Epvanu ngolaliko wandru wadje wanwendri. Epvo nge yapvo kwezi watukufu. Mi ngamdjomba Mungu kaya, ze ntsapvuho izo, raha zitsifanyihe harumwa entsi yahatru, hauka karitsi tayari raha. Hauka harumwa entsi inu, ye maha 30, hwenda 40 rayipvira, hata leo, raha karitsuhundra wadjomba, wababa, wadzadze, pvoko ngwandzo entsi inu, homonenia, wayirahatsa, wayihifadhwi, pvaka msomo, pvaka unono, pvaka malezi, pvaka urahafu, pvaka, yaani, heni mba ndrongo pvoko mdru yona mdru ngutsodjipvwe roho. Izo wandru kwatsuzifanya, haudjipviza wandru walo pvondze, ndo tsoshelewa wana wa Komori, no shele Komori inu, hauka ngarandzao rike harumwa utukufu na udjamalifu, rike harumwa ndrongo ndjema. Epvo ngwapvo wandru wao raha kwadjadja. Sha ngasina wandru, wadjomba, wababa, yaani, wazee wahatru, pvoko wandru wao ngwahushuhulishao sha ne mapvosho hao, ne ze mba zahao, basi ne ze famiyi zahao. Yapvo, shila sheo na ulo utukufu na udjamalifu kono paro dja harumwa entsi inu, haukaya heni mwanadamu tsoangalia, hule raha ne mbwa yahahe, kapvadja paro dja ndrongo nyi tukufu, nyi djamalifu, harumwa entsi yahahe. Epvo nge yapvo, ze ndrongo izo kwezi watukufu, mimi mana nishemezao, hauka mimi tsi participer harumwa ze ntsapvuho izo. Heni mdru mdjuo, harumwa emasiwa yanu, ngudjuo ka ze ntsapvuho izo tsi participer mara mindji. Ngwandjuo kaya tsikaya champion wahe ntsi inu, wakati mwindji, tsi damfi ye ntsi inu. Rika Zimbabwe, en Harare en 1995, rika Maurice en 95, rika Seychelles en 93, tsende Sénégal harumwa ntsapvuho, tsende mahala hwindji. Yapvo ze ndrongo izo zontsi piya, mimi ngami mieux placé, nambo kaya raha, karitsi tayari, rilahiki wandru, rilalike wandru, harumwa entsi yahatru, harumwa upvundo unu. Efasiri ya pvwende. Harumwa upvundo unu, hauka upvundo, yao nde madji ya utsungo yaona à gauche, à droite, bwasashe, wakapuka, barika, magari, magama ho ndziani, mwenje urengwa, kapvatsi mwenje, ala, yaani, ngasi harumwa mashaka na baya. Mahakama, kapvatsi msomo, wandru wawe koza, kapvatsi unono, kapvatsi hata mba organisation tsoka yontsi, sha nde ki hatru ngari falakati yo, falakati yo. Wandru falakati, falakati, sha harumwa sisi wasi. Sha ka ngari lahiko wadjeni, pvoko ngwaona standard ya hadju, yaho mienshi, yaho organisation, pvoko wandru wao kwado falakati, sho wandru wao yenshi harumwa ndrongo zapangiwa, za organisewa, ndrongo zilo harumwa sheo, ndrongo zilo harumwa mahakama, harumwa unyongofu, harumwa ndrongo nyi tukufu, harumwa ndzia ndjema, harumwa lekoli ndjema, nyumba ndjema, mafleur yadjisao mahala pia, stadi zidjisao, hani loteli zidjisao, heni mba ndrongo. Uka ze ndrongo izo wandru wao wazizoea, ridje rirambiyo, riwapare, wadje wadoro na maseho. Yapvo heni mwanadamu mwendza haya, ye udjuwa hashemeza nkodo hamba, a-a, tsidje na mrentsi ba nyi handzo patsa ndro aibu. Na randise ripveye, rilekeze. Rifanye heni mba ndrongo, idjo utsongozo kaya, heni mwanadamu ulo no binadamu wahe dja hunu, udjo amba, Wanu wanadamu wadjistehiyo, hauka pvanu mndru kastehilwa, mndru djistehi. Yepvo ngapvo rerambiyo ripara wandru, hodja wadje warone ze nkudi zahatru, waone manque ya organisation yahatru, ne le gidza lahatru, no umavu hwandza entsi inu wa kihatru, no msadjadja wa kihatru, ne batani ya kihatru. Yapvo ngarizidiyo djitomwa manani pvondze kamili. Yapvo une telle humiliation, heni mwanadamu, pvoko ufikiri be she mbapvi ntiti. Be she nge namna ntruda wa ankili harumwa she shitswa shahahe. Yo hamba ka, tsina usubuti nipare wandru wadjo dahoni hangu. Shi, au kaindi. Ani, namkeradhi. Sha umndru ulona haya, namwishiye ndro mndru ulona haya. Heni mndru ulona haya, yeho shila ze ndrongoo izo. Sha ka ngasina wandru watsona haya. Watsona umavu, ani watsona hata mba patriotisme. Ngasina peuple pvoko yo, ani ngatsu hamba hindri, ngasina wakazi pvoko wo madocile, makazi pvoko wanyamize zitswa, wakazi pvoko handza ndembe pvoni rawe djafa, wakazi pvoko wasawazo zila nkalizi zahe madhwamana hawo, wakazi pvoko ngwashishiliyao shile dhihaka shahe madhwamana hawo, wakazi pvoko heni zidjo udjiri wazipvosha Mungu. Enga ridjo fanya izo ndizo Mungu andzao. Na Mnyezi Mungu hamba, ngauna mihono mili, ngauna midu mili, ngauna hitswa. افعلوا ما شئت. Na mtsambale pvo djo mdjo mwantsi, mtsahe utukufu, mtsahe ze riziki, mtsahe ni marongo. Nyinyi nde madhwamana wahe maesha hanyu. افعلوا ما شئت. Na mfanye izo mdjo ushinda. Mimi ngamwangaliyo, nidje nikorije, ngamwisizoni. Sha nyi nde anyi, nyinyi nde makhalifa, nyinyi nde madhwamana wahe maesha hanyu. Ka ngamwandzo urahafu namdjuhe mbe. Ka ngamwandzo mbe rumle namdjuhe mlime, namdjuhe mlowe, namdjuhe mlele mbuzi, mlele mbe. Eka ngamwandzo mwenje namdjuhe mfikiri namna ya urumia le djuwa ilo mloni ilo, ili mkena énergie solaire idjoka propre, mkena mwenje 24 sur 24. Namdjuhe msomese wana, mpange, ili énergie thermique, razinganya le dzaha, ila géothermique, nganya le dzaha, mwipange, mrenge le dzaha ilo mlirumie, mkena énergie idjoka indji hata mdo uliza wandru. Sha mtsibaki harumwa ye balbala yahe bwabwabwa he moteri ya ndrabo, mdo kana mba mwenje nukto hata nukto. Namdjuhe mlele ze nkuhu, ne ze mbuzi, ili mtsidoka hinu wakati mdo ide conteneur ne meli idje, pakale ko emabawa, emakapwa nkuhu, yale Brésil hudja, yale Belgique hula, djedje na le Pays-Bas hudja. Namdjuhe randzi nganyina midu mili, na hitswa na mihono, mlime, mke watsungadji, mke walozi, msomese wana, muunde, mfanye heni mba ndrongoo idjo tsongeza ula utukufu udje. Sho wakazi ngwashishilo she dhihaka. Ridja tsi mwambia na mi tsila umwambia nuka ridja rungwa inu shamba u diaspora. Okwe diaspora, ngiyo yapvo, ili yungwa ndro mindru, yungwa ndro mihono, ipvwana ndro zitswa. Haulela ufenya, haulela batani, haulela ulalamishi, pvontsi dju pvanu. Sha ko wanadamu wadjuwa ukaya kapvatsi plan B, kapvatsi pvanu pvo pvaliya, itso tsi nde Komori inu, tsina udjo para mbaba, tsina udjo para mdzadze, tsina udjo para mdjomba, tsina udjo para mwanamshe wahangu. Nge lazimu ndjuhe nilime, nge lazimu ndjuhe nilowe, nge lazimu nidjuhe ni falakati falakati nifanye heni mba ndrongoo, no nienshi. Nda ntsulinda mndru, ngamulapvio kwa Komori, wadjo lima, wadjo lekeza, wadjo fanya heni mba ndrongoo. Sha hina subuhi wadjo udjuha, wende wakantsi harumwa ze bureau za transfert, wadolindwa wero numéro, wadje warenge mapesa. Hauka hindri, hauka ye demane diaspora, wasistana, wadje wavundza entsi inu. Uliuka diaspora lazimu ike positif, diaspora ko lazimu ishishiliye utukufu no ujamalifu ili pvake maendeleo ya kweli, sha tsi maendeleo ya maele, na maendeleo ya beto na sima, sha maendeleo ya ankili, maendeleo ya prise de conscience, maendeleo ya malezi. Sha pvake ngapvo tsika maendeleo ya ufenya, na maendeleo ya ndrabo, na maendeleo ya ushwayi. Yo tsi nde maendeleo ni ya wazao. Yo nde mana kantsina udjo renga ye diaspora au sérieux, iko yo diaspora ilo positif, non, yo diaspora ishishilao ye dhihaka. Yo nde maonyo yahangu, randzi hale ngamundjuwao. Epvo nge yapvo e raisi wahe Seychelles, ngamumbo haki. E raisi wahe Seychelles, ngena haki ya critiquer. Hauka ye namna adjuwao e Komori, c'est impossible. Hauka pvangu, he namna pvangu, na participer harumwa ze ntsabuho izo. Hata na ende harumwa ye ntsi yahe président wahe Seychelles uwo. Na tsabuho harumwa ajo. Na mnaone namna ya urahafu hindrini. Wao kwadjaka falakati, falakati bari djenga pvo jeu. Henu wakati udjo enda Seychelles, iyo nde ntsi pvoko yo ndrahafu, yo uvumiziwa harumwa ye dunia. Harumwa ila organisation, harumwa ila sériosité, harumwa ila ula urahafu, harumwa ila hikma yahe ne ma Seychellois, ne la ankili yahe ne ma Seychellois, na ila patriotisme watwaniya wahe ne ma Seychellois. Wao ngwao nde contraire yaho wa Komori. Yo nde contraire yaho wa Komori. Hauka Mkomori, ye hodari ya bale nyendo, sha ya tsanka nde Komori, ya irende mswalata, ya ihuze, ya imenye, ya itsapvwade, ya inyaliye, yafanye heni mbandro ngwedjo sidjine Komori. Sha Mkomori yetsi hodari ya uhifadhwi Komori ha ukweli, ya irame ha ukweli, sha Mkomori yo udjuwa hadha, hahunue mifuri yapa, hahunue, ngamtsingone scandale iliyo harumwa ye Cœlacanthe. Ngamtsingone batani no mswalata. Are Cœlacanthe ngerao. Ngamtsingone. Wandru wata holipvwa kwatsulipvwa. Ngamtsingone kangandru ngwatsingo ufalakati. She peuple ngwadjo udjuwa hambe ngwao Cœlacanthe. Yee, ngaridjo re Coupe d'Afrique. Namlole mruwe banyi wandru wa batani. Pvanu henu siku tsi djumwa, ila mva bahati mwatso ihundra. Mwendo, mwendo mafanyao. Meno, wandru ulekeza ndrongoo nyi tukufu zidjo udumu. Tsatsi ufalakati ya mdoni ndo wandru wadjini wampangani esha hanyu. Wadje wamhosizeni, wambeleni. Entsi inu idjalwa nyontsi pia ni wadjeni, ari tsizamba, tsizamba. Ari heni mbarongo na mtsayi wa Dar es Salaam wadja fanye hazi. Na mrenge wa Bushi wadja fanye hazi. Bo Komori kwatsandza fanye hazi. Unedja na hunu ngofao. Unedja na ulo hunu Komori, ngu harumwa ulevi, ngu harumwa twabia mbi, ngu harumwa heni mbandrongo ya mafitsi. Hoko unedja na nguo yatima ngo djendao. Eka tsi kana roho, sa tsi djo nde université ila. Ila université ya mafitsi, ambiwa zo nswami. Ngasina besoin ya lycée technique, ya upanga wataalamu wa dima, wataalamu wa ulozi, wataalamu wa hazi za mihono, wataalamu wa heni mbandrongo idjo utsongeze masiwa yanu ya pwengayi. Sha tsi ma chômeurs. Administration, sciences économiques, tourisme, bla, bla, bla. Wandru wao watsoka ntsi iyo, watsongo fanya sinema. Lila djumba lotsopanga wandru, watsodjuwa izo wandzao, no wandru wafanyao batani na mswalata. Ngasina ardhi, Mwenyezi Mungu yairehemu, yaitukuza. Imeao heni mba hindru. Ngasina bahari ilo nafi. Wa alaikum salam. Ngasina bahari ilo nafi. Ngasina klima ilo ndjema. Ngasina ledzaha. Lila lo, la tsi ndrongoo za négatif, bahi la positif. Nge lazimu wana hatru wa orientewa, wa formewa. Hamwe djo tsengeza ntsi inu pvake autonomie alimentaire, pvake autonomie ya énergie. Ono, pvake, ani wandru wapvohe hudu, ridjiproduise sho randzo rile, randzo rinwe. Hauka Mwenyezi Mungu harehemu mno anazisiwa wanu, ngwao no utajiri mhuu. Sha Mwenyezi Mungu harinike ila hamba ka, apvana apvasa nganyina ankili, harumwa cerveau yanyu iyo, na mwirumiye mtsahe, yala maadili na utukufu na muhandzizani. Murumiye, mutransforme, mdjo udjuwa uzagaza, mdjo udjuwa uwala djanyora, mke hama or, Komori, mke hama dhahabu. Sha apvasa ngasi Komori, ngasi hama rifu. Hauka kapvatsi wandru wandze wake hama dhahabu, sha ngarandzo rike hama marinda. Hama makadavre, marinda, en plus apvo ngaradiso nuka. Radiso nuka uvundo. Ngamdjo zinu swamihi, hauka mi tsiyenge ntsi inu. Mi tsiyenge ndjadjoka pvanu. Ndjadjoka pvanu, ze sari za bao zenu, kamuyenga. Ndore mwani maundi, no ufanyao. Non, ngasi obligé, ritsizimbize sha hatru. Ngasi obligé, rihime riwane ze taabu zinu. Sheno wakati randzo rende pvepvo ni ritsandza rife, randzo ridodunga ze facilité, entsi inu kayina uparo upvangayo. Heni mndru ngutsuangalie mbwa yahahe. Hudiwazo kayina besoin des autres. Tindi mndru yatsuwala luza la mndru ndrovi. Entsi inu ngiyona besoin ho wana pia. Rikentsi pvadzima ritsanganye matsa. Riwaniye, rilekeze, ripveye, ridanfi. Ngarona zidjiriyo harumwa le bara la Afrika, harumwa ntsi zindji. Ono, emaadui mahuu wahe ntsi inu, wadja watsanganya no wana wahe ntsi inu, waisaka dawo, waitsafa dawo, wairenda wo marentsi, waimenyao, Watsongoha mapitsi, watsongoha mapopoti, watsongoha itsafwada, waimenya, zadja ndo ufanyiswa sinema heni wakati. Watukufu wa djamalifu, wo mna rappel ya uka ze ntsabuho, en fonction zila zambwao nde jeudi zili, yahe commentaire yahe président wa Seychelles, embapvi ya mombo haki. Na mi ngamombo Mungu ka kweli zishidjiri hunu Komori, raha. Na mrinike wakati, ritremba ordre ho dahoni. Hasi wandru ulalikiwa, sha tsi wandru ulalika wandru. Karitsina. Na pvo tsuka karitsina ze ndrongoo, karitsuhandza. Hauka karisi karina uvu. Hauka si karina madhwamana nguzo. Si karina nguzo harumwa entsi inu. Si karina wandru wasubuti wambo ka ngasi obligé, ritowe ze roho zatru fidiya rihuze heni sho huza. No rilekeze entsi inu, izagaze, entsi inu, iwaliye. Harumwa e bahari l'Hindi. Sha ngasina wandru wambo ka, mi ngam obligé, nikene inyumba ndjema mimi. Nikene le gari djema mimi. Nikene mbanku udjo kana madze mendji. C'est tout. Entsi inu je m'en fous, ngamdjo huza, ngamdjo fanya heni nandzao, ngamdjo sidjini. Hama pvo le bale hidja ngalidjo kala Karadja laye, sha ngalidjo kala Thumana ye, sha ngalidjo kala Ameda ye, sha. No, lula tu sontsi pia. Hauka ripashiya idjahazi inu ambao nde Komori. Yezama sontsi pia ngasi harumwa problème. Yapvo ngapvo heni mwana mwendza hikma, mwendza ankili, ye uwane djahazi tizame, shika dushile dhihaka. No mdatani, na mswalata. No nikwa 10 000, no yambe ndrabo. No nikwa mna ticket wa essence, ne yade mwananya. Yanikwa mna visa, ne we mwananya yafe. Yanikwa mna katikati, no yatsine mwananya sumu. Sha wandru udju hawafunga tsane matso wambo katsi djau, na rilekeze ntsi inu. Na rilekeze, bari za ngardjo udju hu. Ngardjo kana zilembwe, ngardjo kana ziliziza. Ntsi ndo abo kandjema mtsodjo kana mwa mwaziwo, na zitsidje, na zidje ndrobe shegarifu, na zidje bezo ndjema. Na zidje bezo ndjema. Na zidje bezo ndjema. Heni ndjema na zidje harumwa entsi inu, beshe karitsina kana murazi wona na zidje. Basi ngaridjo upvira si wadje, rihidja ngaridjo upvira, ngaridjo hufa. Sha rizaya, edamu hatru ngedjo baki. Eka wadjuwa hatru hundra ze ndjema izo apvo riziwono. Na rentse niyambi, na rentse complexe, na rentse ujinga. Randze ntsi inu ripvame. Heni mndru yadjitole fidiya. Karina udjuwa henda pepvo ndrare djafa. Na riwaniye, na ripange, na ripvame. Rirentsi, wana ra kursi, rentse utswayi, no unafiki mwindji. Laze swala izo kazina humda mfini, kamdjo undja mroni piya hamdzima hamdzima. Hauka ze swala izo, zo ngazidjo kampula mdorewa. Hauka الأعمال بالنية. Harumwa le madjwafu moya hanyu, wandru wendji, wono, wo uvundo ndo ulo yapvo. Sha utsi madjwafu moya nyohoha. Yalona nuru, yandzao masiwa yanu. Yalona utukufu, yalona udjamalifu. Sha izo madjwafu moya yatsodja niyambi, yatsodja complexe, yatsodja ndrabo, yatsodja unafiki mwindji. Mwenyezi Mungu haramu nisokaya. Heni kaumu mitsoni ke madhwamana wafano nao. Epvo ngapvo madhwamana wali watsu ufana ne kaumu. Epvo ngapvo kaumu, ke lazimu ribadili. Hino wakati mndru adjarongowa, enda djuse zuma, enda fenjao, nganyina akili ndahu, akili handahu. Pvana akili hindri. Pvana akili hindri. Namtsidjula undahu. Maono, watukufu wa djamalifu. Mwenyezi Mungu nahifadhwi Komori inu, yarinike hatima ndjema. Sha Mwenyezi Mungu harongoa ka من اجتهد وجد. Na mkondzi yani mndru utsunga mwe parale shahada, wandru wakati ndjo humsaidiani. Tsina udjo usaidia mndru, utso udjisaidia. Nyi wa Komori kamtsudjisaidia. Sha ngamshila wedhi haka. O windji wa hanyu ngamshila wedhi haka. Yapvo Mwenyezi Mungu tsamba, okay, ngamdjo mwereyani she dhihaka wisho. Ngamdjo mwereyani, yani, ngarishisha ule daya, ngalidjo hudja le daya. Ngarishishila unafiki ngodjo udja mwindji. Ngarishishila ulevi ngodjao mwindji. Mndru atsilile ngodjao. Epvo ngapvo ze jeux zili, na mzidi waze. Wala kaida ndzari yo organisewa, ilo tso zo boneso la upatsa ndro aibu. Lo tso zo boneso la urireda marentsi harumwa usiandia. Lizidi urireda marentsi. Sha ilo tsi zo boneso la ulekeza, la honesa utukufu no udjamalifu wahe ntsi inu, wakano wabaya hatru. Ba kapvatsina, ono ramenya, re ada, re mila, re siasa, re dini, ramenya. Kodjamba jeux zili, tsitso djisankada. Engono esha hatru rashimenya, kodjamba esha sha wandru wadjeni, tsitso menya. Engono wa Komori wa utushira rawandza, rawapvama, kodjamba wadjeni, tsitso djuwa tsafwada. Watukufu wa djamalifu, kheri na amana mtru mbushira wanu mlio.